Yorùbá lọ wọ́n bọ̀ wọ́n sọ wípé a máa ń pé gbọ́n ni, a kì í pé gọ̀. Eléyìí ló wá mú àwọn dókítà gba àwọn obìnrin ní ìyànjú tí ó ṣe pàtàkì, tí ó ṣe kókó. Alákọ̀ọ́kọ́, òun náà ni wípé ní gbogbo ìgbà tí a bá ní ìbálòpọ̀, kí a rí dájú wípé bí a bá ṣe ṣetán, a lọ sílé ìgbọ̀nsẹ̀. Kí la fẹ́ lọ ṣe ńbẹ̀? Tí a bá délé ìgbọ̀nsẹ̀, kí a rí dájú wípé a lọ tọ̀. Kí ni ìdí tí wọ́n ṣe sọ wípé a gbọ́dọ̀ tọ̀ lẹ́yìn ìbálòpọ̀? Òun náà ni wípé gbogbo ìdọ̀tí èyí tó ti bá ojú ara wọlé nígbà tá à ń ní ìbálòpọ̀ yìí, ìtọ̀ yìí á lè fọ̀ jáde. Ẹlẹ́ẹ̀kejì, òun náà ni wípé lẹ́yìn ìgbà tí a bá tọ̀ tán, ká mú omi èyí tí ó mọ́ tónítóní kí a fi fọ ojú ara wa. Ìdí náà, òun náà ni wípé gbogbo ìdọ̀tí èyí tó bá wà lójú ara wa, omi yìí á lè fọ̀ dànù. Ẹ má jẹ́ kí a lo ọṣẹ o, nítorí wípé kò dá láti máa lo ọṣẹ láti fọ ojú ara. Ẹ jẹ́ kí a lo omi tí ó da tónítóní láti fọ ojú ara wa. Ẹlẹ́ẹ̀kẹta, òun náà ni wípé kí a lọ mu omi sí. Ìdí tó sọ pé kí a mu omi sí, òun náà ni wípé omi máa ń ṣe àǹfààní fún ara. Ẹlẹ́ẹ̀kejì, òun náà ni wípé nígbà tí a bá mu omi sí, ìtọ̀ á tún lè gbọ̀n wá, á túbọ̀ tọ̀ sí, gbogbo ìdọ̀tí tó bá kù ní ojú ara wa á lè jáde. Ẹlẹ́ẹ̀kẹrin, òun náà ni wípé kí a lọ sínú ilé, kí a wá lọ fi ara mọ́ baálé ilé wa, kí a dì mọ́ wọn. Kí ni ìdí tí a fi ń ṣe eléyìí? Ìdí náà ni wípé nígbà tí a bá fara mọ́ wọn, tí a dì mọ́ wọn, ó ní nǹkan tí wọ́n ń pè ní oxytocin. Oxytocin yìí á lè jáde láti ara wa. Tí oxytocin yìí tí ó bá jáde láti ara wa, eléyìí máa lè jẹ́ kí ara wa kí ó balẹ̀ dáradára. Eléyìí máa lè jẹ́ kí a fẹ́ràn baálé wa dáradára sí. Eléyìí á lè jẹ́ kí ọkàn wa kí ó balẹ̀, eléyìí tí ó máa ń ṣe àǹfààní fún ara. Ẹ má gbàgbé wípé tí ẹ̀yin bá jẹ́ ọkùnrin, ẹ jẹ́ kí àwọn ìyàwó ilé yín kí ó ṣe àwọn ohun wọ̀nyí. Wọ́n sọ wípé ìlera òun lògùn ọrọ̀. Títílọpẹ́ ló ń sọ̀rọ̀. Ó dìgbà, a ó ní pàdé ayọ̀.